Mokgaitsho o amogetswe mo The African Sidereal Astrology Forecast aka dikgang tsa dinaledi tsa beke e re leng mo go yone e leng Tlhakole 17-23. Mo beke e re tswang mo go yone re buile bekenyana ka gore K2 e leng borwa ba ngwedi e bua ka se re setse re ithutileng sona le ko re tswang teng e seng se re tletseng go se dira. Mo beke e tshwanang le ena go botlhokwa gore e be o itse gore K2 jaaka a le ko dikolobe tsa Nadifa aka the Virgo constellation. Nadifa o lebane le palo ya botshelo ba gago jang. Se ke se o ithutang sone ga o dira dipalo tsa botshelo ba gago aka your birth chart, astrological chart, ko o bonang gore di na le di eme jang ka nako ya gago ya botsalo. Ha se e le se o kgonang go itirela sona, tsena ko astroseek.com o kgona go kry-a kitso e ya gore the sidereal analysis e re Nadifa o fo kae, kgotsa re tshware ko songdiviner@gmail.com songdiviner@gmail.com go ikry-ela dipalo tsa gago. K2 ha a le ko Nadifa o bua ka tsela e o ne o dira sengwe se o ne o le modipa thata ka sone, o batla gore se direge ka tsela e o ne o bona ka yone, o sa bone gore gongwe go ne go sena phoso ka tsela e ne dilo di direga ka yone. Motlhala ke o, gongwe ko dikopanong tsa marato le rre kgotsa mme o ne o le mmogo le ena, go ne go na le sengwe se ne se go tena ka ene o sa tlhaloganye gore goreng re o gore kgotsa mme o a sa bone dilo go tshwana le nna. Beke ena e re go na le mo ditlhaloganyong tsa rona di tlileng go bulega teng ka mo re ne re le mo dipateng. Gopola gore se ne se le motlhala fela, gongwe tsa gago di tla be di lebane le se o ne o sa se tlhaloganye ka dithuto tsa gago, kgotsa se o ne sa se tlhaloganye ka gore o mang, kgotsa ka losika ba gago. Se ke se o tla se itseng ga o lebile dipalo tsa gago mo birth chart-eng. Thuso e e tswang ko bagolong ya monagano o o butswitseng le kopano ya tlhaloganyo ya Nalane o e leng Neptune a leng ko dikolobe tsa Hutu tse di leng Pisces, the Pisces constellation. O re tshwaretse monate wa tlhaloganyo e le go bopega ke tlhaloganyo mo K2 le Nalane ba lebaneng le dipalo tsa dinaledi tsa rona on our unique personal birth chart. Re ntse re le mo Osset cycle e leng kgwedi ya Phodiso, our key theme. Re lebane le tsa pholo, pholo ka dijo, ka di-exercise, ka monagano le ka taelo. Ga o batla go utlwa tse dingwe tsa kgwedi ena, reetsa dikgang tsa dibeke tse di pedi tse di fetileng, o amege ka mafoko ao, o phele, o fole. Mokgaitsho e bone o be o e je ga monate. Ga o batla thuso go itse those specifics tsa gore di-planet tsa beke ena di lebane jang le botshelo ba gago le gore ke mo kae mo bophelong ba gago mo pulego e tlabe e le teng, re tshware ko songdiviner@gmail.com for your detailed African astrology reading. Ke nna Boipelo wa ga Matlhare signing out. Ashe.